Tuninga khat hung viral nitin thusoh i Facebook page a kaga mu in, Meitei chapa gap khat in Hun Festival a phat akilo a, la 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 ta la asah khop. Kalungchang nat dan chu athah be a na. Tia kana gel lou hin Hun Festival ta nop le mangun ta nop le so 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 hen tia kana koi ahin. Naman tah jongle ipi dinga Meitei nakou ham ti pa hi. Ken ka oimo na len pen ahin, organizing committee ho eimi ngen nahi tiu ahi. Ipi jeh a Guwahati a Thadou Festival, Thadou Hun kiti a Meitei nakou thei u ham? Hello, sopite ho, nabonchauvin, nikho pha, jan pha, nilhah pha. Asot lheh jeng tan, Tony Sangboi YouTube channel hi. Lunghel jong um in na, sei ding jong, bol ding jong kahe tapon. Amasapen in, kipa thu chomcha khat kahin sei nom in, tichu ipi ham tile entertainment lang pang ahin, lhamasa chun, kum masa langa film khat kana bol u, Ikimuto Kit Kahsen kiti khat, Pu Max Seiboi Production a noiyin kana bol uvin, hiti chun gal le tol thu hi akhoh set jeh a chu ningkum langa chu mipi vet thei dinga chu jong ana kijo lou, lha jong ana kilhadoh lou ahin, Ikimuto Kit Kahsen film, Venom ho chu akiti mai le, kipa um behseh jeng in na, feedback hoi tah tah, negative feedback, positive feedback, adim lha jeng in mi 1400 lang in comment na pe uvin, hiche lah a khun 85% tabang chu na them uve, na bol hoi uve, na kilom uve ti na um uvin, hiti chun keiho a film tho ho chu iti sei da ham, nei tilkhou lheh jeng uvin na. Keiho hiti lang panga, entertainment na arts langa lunglut ho jong chu, nampi natong khat na kakigel u ahin, koima nasen na la pouvin, na hethem uvin kakipah uvin. I film jong, 3,90,000, 4,00,000 lhing ding ahitan, hibang, iti sei da ham, boina hahsatna lai tah hijongle, phat mantam tah na pe uva, keiho film bol ho chu imacha hijongle, ngailutna jal a, kipah tah a family a vekhom ho, lou le, gamdang a sopi u le nao loi le gol te hon, time pass mai mai na vetpeh u hijongle, kipa um lheh jeng in, comment ho kho hoi lheh jeng in na, chule adia anunga nu Jennifer Gangte jong, wow, nati jeng uvin ama kipah lheh jeng in, chule director Pu Benson Haokip jong kipa ding katahsan in, chule bona tho ho jouse na, hiche film a Ikimu Kit Kahsen a film a panla ho jouse jong kipa soh kei diu katahsan e. Tuni kho hin gamtin gamtang hin seidang katin, YouTube jong hi ka active be talou jeh a chu neokhat, ahin dom kha le tia chu, film chungchang kahin sei hin tin, hichan chun ngaphot ing katin, idam u le upcoming jong aum kit in, itia kishooting pan dam, itia kichai dam, iti le trailer hung pot dam ti pa chu ina nga jing diu ahi. Oh, Ikimuto Kit Kahsen film ve nailou ho jousen jong, Pu Max Seiboi official channel a khun na vet thei u ahin, comment hoi hoi nei na pe diu kakinem uve. Tulai tah hi khat hi akibol tabang, kibol lou tabang ahin, hiche hi tukum sung ngai ngai a na, thu le la phatna na le ina vet thei kit diu ahi. Oh, kakipah uve, chan chu film lang pang kahin sei hin tin. Tuni lha hi khat, thu khat kasei nom in, hiche hi angaima, eiphoh nom, eithat nom nom kit diu ahin, eiho society sunga hin. Kei kahile, Tony Sangboi, Elmun na, Kuki lah a Thadou te kahin. Tuni lha hi koima kademna jong ahipon, jan hi dunga thusoh jeh vet na le, Hun Festival Assam, the first Hun Festival chungchang hi a viral lheh jeng in trending ahin, tua eiho society a dinga hi. Hiche koi hung gondoh ham, koi toh, koi le koi kihouto a hiche ho, festival Assam gam a kibol ham ti ho jouse jong na het diu ahin, kei sanga ken hiche lai kah lah hi neokhat kaga sei nom in. Hinge adeh na lamkai pu thusei ho, tuni nga hung viral ho jouse jong imu soh kei uvin, icha inao teu, eikithat, eikimat, ahilou le isopi isanggam kitha nau ho igel ding ima kibol ngam lou ahin, Hun Festival Chavang Kut kiti ho hi, eiho Kuki chate a dinga hi thupi mong mong ahitan, hiche ho hi bol lou dinga ana kisei khat chu Assam gam a isopi hon, na bol u tabang ahitan, mi jouse kangoh ahipon, koiham organizing committee na um diu ahin. Hiche chu na bol u chu langkhat a khoh poi na. Isopi ho, nam sepai hon jong Assam langa lhamasa a pat a chu thu ahin so a, mi jousen kipah cha a, light kipe a hitia chu. Ipi jong abol ngam sam diu ham na, tia ana kigel ahin, jan hi dunga chun anikho a kimanchahna ho akive in, alam uvin, thanom deuvin, amaho chu khoi phalou ngen hi diu ahin. Tuni nga khat hung viral nitin thusoh i Facebook page a kaga mu in, Meitei chapa gap khat in Hun Festival a phat akilo a, la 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 ta la asah khop. Ka lungchang nat dan chu athah be a na. Tia kana gel lou hin Hun Festival ta nop le mang un ta nop le so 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 an tia kana koi ahin. Na man ta jong le ipi dinga Meitei na kou ham ti pa hi. Ken koimo na len pen ahi in organizing committee ho ei mi ngen na hi tiu ahi. Nang jong Thadou nahi lou ham, gamtin na jang chang na sem na ti nom mai thei jo ahi. Na het nom leu adih chena chu, atuma kipu thei ihi nailou, i kikhai khom nau, i umbrella u chu i haimil khau ta kilou tan na. Alang khat a eimi la sa thiam tam chu, na kou ngam lou kou da tau. Ipi dinga Meitei, hiche sorry Senjam atiu ham, hiche pa la sah na ho po chu akimu in na. Anop mo lheh jeng in na ja ong cha lou ham ti pa ken kan sei nom ahin, alamkai koi nahiu ham jong hi kihe soh kei ding ahin na, imacha kahi lou vang ka ponat jia kan sei ahin. Lungset tah in tunung tuban le organization khat in warning lom lom ang kati poi, na pho uva, na bol lou diu ahi, i chi lou diu ahi ti uva. Na ga chi khom kit tho tho chu pachat long na um uvin, ahi a la, ka ponat pen chu sopite ho. Meitei hon la asah uva, amaho gol nop banga. Mi mu dinga kitoi ba tau chu. Tua gal, zalen na gal, ti sei ta ham gam tum kisat pan pan a. Non, Meitei to Kuki kitoh tai, na ga ti khom u bang jeng ahi chu. Anat dan chu na sopi na sanggam thi ho geldoh leu hin. Alang khat a Lamka lang jong Kangpokpi lang jong ball pe sports neo tah tah um jing na chu. Meitei kikou lou pi chu. Hichu nahon Assam lang ahi nai, lai bon Manipur bon hilou na tiu jong hi maithei ahin. Koimo na len pen chu. Ipi ati le singer artist Meitei khat in Thadou te hun program manna la hung sah thei ham na. Adih adih lou hitai hiche Pathen gel lou chun. Kei ga sei a kichai thei jong pha ding jong ahi dih pon. Kuki support jouse na musit u toh kilou ahitai. Na mo sei ven lang. Meitei khat in mic akichoi a, amaho la Meitei asan la asah dot dot a na ga jao dot dot nu chu. Hiche lai tah chu na geldoh lou ham le, hiche langa na sopi ho tamtah thi ho mi 200 300 lang. Hiche hi, na mo sei ven lang na bolkhel na len pen u ahi. Ahun chu na man lou ahitai, kichai tai na, Guwahati sunga. Kho nom deuva hall na book uva AC hall, sa langa na neh khom uva kichai ta chu. Alang khat a eimi ngen Thadou speaking ngen hilou chu, gel dan khat um be to, Meitei pou na kou uva, gamtin gamtang pou na kou u chu. Very wrong. Sopite ho gel nom mo hih uvin lang, ima kho uva jong hi festival len tah tah hung um ding ahi chu, hung hi, ahin cancel mai thei ahi. Kitona ding ahi pou le kiti ahi chu, chu kingai thim mai mai. A film album bol ho jong thip chet na. Neh holna khat ahi jeh a chu. Nam, Kuki nam dihtah kahi ti vetsahna jal a chu film neilou vang poimo e tia film album ho kahin bol jiu ahin. Hichu alang khat a nampi tong kathei lom lom ahipon kei gel dan in na. Hiche Hun Festival na man chu Thadou ipi na ga tiu tam chu kijih ahin. Ken kademna kasei ahipoi o, ase lang lai hih uvin lang. Kalungnatna jong idang lou pi Meitei khat na la sah jeh a chu hitia kahung pao bou chu. Oi Pu Lamnathang in jong nahet ding ahin. Nakichepna hi ichan a kaltou be go nalai ni ham nikhat na nahet ding ahin. Nahet nom a la nang jeh a mol kanei jong kati thei chu thengpen a. Hichan a chu ken imacha geltoh lou a, min na message thot kana sim kha jeh a ningkum a eikikou a, katoh a eikijep pi. Lungset tah in kitoh dei dei jong le na. Kitoh ding lung bou igel cheh diu jeng chu. Koimacha niseh a gal kap kap um deh lou pi chu thengpen a. Nampi min a organization khat in hiche Hun Festival a hi koima iche lou diu, man na man thei lou diu, gal le tol lai tah tia la na ja bol diu chu la amaho chu. Nahet nom a la Thadou dihtah chu kei kahi chu thengpen. Ahivang Kuki noi a kaum chu. Kihai lou chu. Kei jong kahung a kahung nom chu. Gal le tol nei hih leu hen kahung jeng mai thei chu. Nei ngaidam uvin lang kasei khel ahile. Thil chidan na hung dih lou cheh cheh ding hitan eiho society sunga. Ti sei ta ham. Niseh a hi, igal u hi, kikapto na umlou vang a. Asung lama lamkai ho kikapto to jeng u ahin na. Ilolhinna teitei in diu va. Kah la che ho mipi hon. Icho them them a hi kisuboi got lou diu ahin. Kasei bang chu hi jeng o sei ding kahe deh poi. Eimi ngen in naga man khom uva, vohsa bongsa naga neo thu chom hitale. Meitei chu ipi dinga nakou u ham lungset tah in reply uvin lang. Sopi ka sanggam ka chunga lunghan nom jong le comment a hin sei uvin lang. Agu gal a kigot to sangin. Ipi jeh a Hun Festival a Meitei hung ham ti pa chu hijeng e thupi pen kasei e. Sei sao sao lang kasei khel jong tam deh hin. Mi khat mi ni lunghan na jong kasei thei, doh kha thei ahin na. Nagel nom mo hih uvin lang o. Ipi jeh a Guwahati a Thadou Festival, Thadou Hun kiti a Meitei nakou thei u ham. Meitei toh Kuki Thadou hi kicham ahi tam. Ala tum mong mong a kipo ahiu tam mo. Hipa nin sei chen diu kanom e, keima imacha hi jong lang. Kipa me, Kuki nam a dinga, niseh a chol nanga lhai jing ho, duty bol ho, alhang alhang vil jing ho, kaja nau salam kahin peuvin, ipi jongle, imakho va jing nung thai tung kasei thei poi, gal le kipan dede kit na um ahitan, imu soh kei uvin, alei makhong lhang Kangpokpi langa isopi ho uvin, amol amol kavil pan kit tau chu. Ponsan sil ten, mi chavai ten, igam u neocha cha in chu pan kit tau, amahon kilhoh lhoh kit tau. Meitei gal le kichai le, seilou a hette toh hin kikap diu a um ahi tua. Kipa me. Pathen in Kuki chate ho jouse eiumpiu hen lang, muntin gamtin vannoi leiset a. Kuki Zo chate ho jouse eiumpi jing hen lang, ilungtup pau eimolso sah teitei hen o. Tun lha kathusei chu hichan chu tahen. Hun Festival toh kisai a kathusei hi, inge sei jong kasei val maithei hi, Meitei ogin kaja jeh a chu na. Naga ngainom na che ve tau. Chan chu ta ho. Bye bye.